نجتمع اليوم لإحياء سنوية الدكتور عدنان مصطفى. Bi navnîşana Yê xwînê bide hêjaya wefadariyê, Encumena Xwecehî li Dirbêsiyê Encumena Pekrewan Ciwan El Qutna yekemîn salvegera koçkirina Doktor Ednan Ristem vejand. Di roja 24an de ji meha yazdan bi sedan kes li gundê Şamesurê aramgeha wî dawî kom bûn ji bo salvegera wî di bîr bînin. Parêzer Ehmed Ristem birayê nemir e ji Radyo Dengê Zelal şirove dike bi çi awayî birayî wî jiyana xwe ji dest da. Bi rastî di 25 Azarê di sala 2012 de êvarî me bihîstin û ciwan hatî revandin. Ednan jî ew jî derketin di wê şevê de û ruhê xwe xistin xeterê de ji bo xatirê hevalê xwe biparêzin. Êşî qedera Ednan bû û çû gihaşt ser ciyê kuştina ciwan û emin û ew êg wî revandibûn xelas kiribûn tiştêk kiribûn kiribûn ciwan kuştibûn. Lê nerîng Ednan hat gihaşt ser wan û wan dît xwest Ednan xwest wan nas bike û bi rastî got du dah hat di qontaxê tivinga li pişta wî xist. Lê bi xwedê me vir Enqera du emelî me jêr çêkirin di movkî di çar movkî şikestibûn nezîf tê çêbû salekê li Tirkî ma di misteşfê de vegeriya malê wefat kir. Doktor Ednan Ristem berê endamê Komîta Tendirostî ya Encumena Xwecehî bû li gorî ku endamê encumenê Eşref El-Melle dibêje. الدكتور عدنان رستم لجنة طبي دبو مي مجلس المحلي دربسية أفصال بقرنا بشكر وآمدن هر کس جمع بخواز هر کس انداب انجمان خوجية دربسية ده چه جمع بخواستن ام آمدن. Xuşka nemir ji Radyo Dengê Zelal hêviyê xwe ji partiyên Kurdî dibêje. وبرا على طول يقبن وسري وان بلند بن ودوزان ناف خلكيت خيابه وقدر قيمته وان هبه والدولتي عالم يقش الحمد لله واعتراف بان كرن وحطانها وجودا خسر بتاندن انه كردن وهيجانه وسر بلندن واذكر لك حمس الشهداء ايمتكم وسر عدنان دكم وخديش وي راضي بن انه انسان كي شهم بو انسان كي مروءات بو انسان كي نفسه خو دحان بو انسان خورتك عولياء عمري بو هاتبو رفاندن يعني نن الرفاش خو ناقو خو هي مهنه ناقو ابراهيم هنه ناقو زهرقي ملدو منه. Ednan Ristem çû li ser dilovaniya Xwedê lê du zarok li du xwe hişt. Lawkê wî Şebîr û keça wî Şevîn. رحنا خاطر بابين باوشي تاني شي قالك بيا بابي خكدم وثالث شي انه اريم بس ليه مدمينه. Hêjayî gotinê ku em bêjin tiştê balkêş bû di salvegerê de ku hemû kesên axaftin digotin di axaftina xwe bal dikişandin li ser rêkeftina Duhokê û doza xwe ji Partiyê Kurdî dikirin ku gerek li ser vê rêkeftinê karê xwe bicî bînin. Ji bo Radyo Dengê Zelal ji gundê Şamesûr Husên Dêrikî.